Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе чи студиядиз цӀийи кӀелунин йисан вилик мугьман хьанва райондин больницадин кьилин педиатр, аялрин духтур Саият Керимовна Асалиева ва райондин имамрин советдин председатель Шамил гьажи Омаров. Квез хвашгелди. Гьуьрметлу тамашачияр, къе и ксар нубатдин сефер чаз мугьман хьунизни вичин себебар ава. Алай вахтунда районда, гьакӀни мумкин я, амма чи Дагъустандин районрани хуьрерани ярар уьзуьр пайда хьанва. Алай йисан сифте кьилера куь галаз чун полиомиелитдикай ихтилатар авуна, за чиз гьа куь ихтилатрини вичин нетижа гана ва чи агьалияр, аялар ихьтин уьзуьрдикай хвена. Къе ихтилат ярарикай физвайдаз урусдал лугьузва корь. Саият Керимовна, исятда и уьзуьр пайда хьуниз гьихьтин делилар ава, вучиз и кӀвалах гьукуматди, духтурри вилик кьуна ва идахъ галаз сад хьиз чна адан акунар, лугьудайвал, признакар гьихьтинбур ятӀа лагьана кӀанзава. Куьне лагьайвал, корь, ярар лезгидал, има гзаф ихьтин хаталу гьахьтин са начагъвал я инсанриз жезва. Гьам лап высокозаразный болезнь я. Гьадан возбудителар, абур передаваться жезвайди я лап с такой скоростью, что даже икӀ сквозняк аваз помещениеда начагъ инсан хьайила, даже через замочную скважину, через все щели гьадан возбудитель физвайди я. И прививка ягъ тавунвай инсан яз хьайитӀа, всё, сразу же гьахьтин высокозаразный ма гьа вирус. ГьакӀ ина гьам гзаф опасный начагъвал я. Ну, гьа начагъвал чи Россияда уже почти что искоренять авунвай тир. Ну, последний йисара, в связи вот ковид хьана, 20-й, 21-й йисара чи профилактический кӀвалахар яваш хьана. Начагъбур, ковидар самбар аваз, гьа кӀвалахар кьулухъди фена. Чаз отказникарни хьана. ГьакӀ ина исятда и йисуз вспышка ава чи Дагъустанда. 38 районда ихьтин территорияра хьанва вспышка корьдин. Ахпа чи Дагъустан исятда первый чкадал по России вот по этому заболеванию. Са тӀимил кьван за квез гьадакай са кьве ихтилат ийин, только урусдал лугьуда. Значит, как передаётся? Это воздушно-капельный путь. Только через воздух передаваться жезвайди. Корь авай аял, ну, корьдиз ихьтин пуд стадия физва ма. Сифтегьан стадия, има вирус галукьнамазди, аялдиз гатӀуда, катаральный период называется, нер авахьиз гатӀуда, конъюнктивит жеда, вилер яру жеда, кашель жеда, слабость жеда, температура хкаж жеда. Гьа ихьтин явленияр жеда вад-ругуд юкъуз. Ахпа уже башламишда аялдиз акъатда яру хьана сыпь. Сифте чин дакӀурд хьиз жеда, ахпа сыпь акъатда чиниз. ГатӀуда чиналай, ахпа гъилериз, туловищедиз, ахпа кӀвачериз. А катаральный явленияр вроде бы куьтягь жедайди хьиз, вад-ругуд лагьай юкъуз температурани снижаться жеда, ачух хьайиди хьиз жеда аял. Сыпь акъатнамазди мад цӀийи кьилелай жеда хъийида вири гьа кӀвалахар. Температура высокая, до 40 градусов жеда. Поражение нервной системы, вялость жеда аялдиз, слабость жеда, аппетит жедач, интоксикация фида аялдиз. Ахпа пуд къуз, вад къуз от силы ихьтин яркий, яру хьана сыпь жеда. Ахпа гьам яваш-яваш алат хъийида. ГьакӀ атайвал чинлай яваш яз гатӀуда, и гьа сыпь гьада алатда гьакӀа. Са бязи аялри гьам в лёгкой форме переноситьда. Хьана гьа сыпь, абур вири куьтягь хьана алатда. Но гзафбуруз жеда, начиная вот гьа и туьтуьрилай, покраснение, сивин къенени кваз жеда гьа тварар, ларингит жеда, бронхит жеда, пневмония жеда, тяжёлое осложнение в раннем периоде язва пневмония. Гьа аялар чна къаткурзавай туш, хоть даже высокая температура, абур изолировать авуна кӀвале тазвайди я, лечащий врачди назначенияр гуда, гьабуру посиндромно, даже гьа корьдиз вичин ихьтин ку Специфический лечение авай туш, гьам только посиндромно. Вот. Но если аялдиз пневмония хьайитӀа, им лап тяжёлый ам я уже, кӀвалах, гьа аялар къаткурда инфекционный больницада. Чаз чи районда гила ава, са шумуд случай хьанва гьахьтин. Къвезва родителризни чизвач ман, контакт хьайидин рикӀел жезвач гьабурун. Гьа аялар заразный я, уже гьабуру нер ава хьиз гатӀунай йикъалай. Гьабуруз чизвач гьам корь тирди, абур вири чкайриз физва гьа аялар гваз, мехъерикни физва, мероприятиеризни физва. ГьакӀ ина чаз гзаф жеда гьа са кас даже начагъ хьайитӀа, гьада контактныяр. Атана има ОРЗ лагьана, лечение ийизва, ахпа акъатзава гьадаз тӀварар. ГьакӀ ина икӀ осторожно хьана кӀанзава, раз уже гьахьтин явленияр авун, аквазва ман, что исятда вспышка авайди, гьа родителярни осторожно хьана кӀанзава. Къвез настаивать ийизва абуру, ваъ, чун къаткура больницада. Ну, чаз уже аквазва ман аялдин состояние, да, что вот тут уже может быть такое. ГьакӀ ина чна рахкурзава кӀвалериз, гъавурда акьуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа куь са аялди целое отделениеда авай 30 аял заразить авун мумкин я. ГьакӀ ина са кӀус кьван настороженность хьана кӀанзава. Ну, пневмония хьайитӀа, это уже тяжёлый ребёнок, в дальнейшемни гьадаз последствияр хьун мумкин я. Ибур ихьтин ближайший абур я ман, признакар: конъюнктивит жеда, слезотечение жеда, светобоязнь жеда гьа аялриз уже тӀварар акъатайла, гьабурувай вилер ахъа гъиз тийиз, экв акун кӀан тийиз, гьа гьакӀ къайдайран жеда. Но гьа кордиз, гьада самый чӀуру кӀвалах ам я хьи, что отдалённый последствияр гуда гьада. Даже 10 йисарилай гьакӀа аутоиммунный заболеванияр жезва, нервная система, неизлечимые осложненияр жезва гьа начагъвилиз. ГьакӀ ина чна актуальность и рахуни, хоть чи районда гьахьтин вспышкаяр абур авачтӀани, исятда ман еке хьунни тавур я ала. Но чун заранее рахазва, предупреждатьзава, что единственный профилактический гьадаз авай ама язва только вакцинация. Вуч чал куьтягь тахьун мумкин? Ва вакцинация авун кӀанзавайди. Чаз, например, исятда са тӀимил кьван цифраяр лугьуда за квез. Вот, и йисуз чаз называлась подчищающая вакцинация. Маса районра акъатнамазди, ама гьа вспышкаяр хьайила кордин, чаз уже хтанвай тир приказ Минздравда, абур прививкаяр я тавунвайбуруз срочно я лагьана. Вот до конца года эта программа. Ну, чна гьам уже почти куьтягьнава. Значит, чаз всего в 23-м году подлежало вакцинации против кори по национальному календарю, ибур плановый, абур, 683, из них дети 605, взрослые 78. Привито, ибур по плану къвезвайвал, за 8 месяцев 433. Процент охвата 63,3% получается. Ревакцинация. Первая прививка кордин, корь, паротит, краснуха, ийизвайди я аялдин йис хьайила, 12 месяцев. Им по плану вичи къвезвайвал. А второй, гьа первый прививка ягъайла аялриз, почти что 80% уже жезва иммунитет. Гьабур начагъ жедач. А второй прививка гьабуру, ревакцинация называется, гьам язавайди я уже в 7 лет. В 7 лет гьам яхъ авурла, это стопроцентный иммунитет у этих детей. Гьабур гьихьтин контакт, гьихьтин вуч хьайитӀани начагъ жез хъийидач. По подчищающей, значит, подлежало прививкам против кори 663 человека, из них дети 307. Ибур я тавун амукьнавай аялар тир чи. Взрослые 356. Привито на сегодняшний день 609 человек, что составляет 91,8%. Дети 97,7%. Чна янва, чна кӀвалах тухванва, 97%, има маса районра даже авай туш ихьтин данныяр ма. Ну, чи инсанар ихьтин более грамотныярни я, чи инсанри ябни гудайди я, гъавурда акьадайди я, гьакӀ ина за генани призывать ийизва, гьа яд ийизва, ну, ава ма чаз гьахьтин ярые отказники. Гьабурухъ галаз гьикьван рахайтӀани, гьабуру сакӀани рази жезвач. Ахпа начагъ хьайила, гьабур с претензиями ходят. бес икӀ я, атӀакӀ я. Ну, ахпа уже гьа возмущенияр гьабурун садани воспринимать ийизвач. Вучиз лагьайтӀа тахсир квекай, куьне куь аялар, куь чӀехибур гьахьтин рискдиз подвергать ийизва. Например, вот про беременность тоже немножко скажу. Беременная женщина передаёт своему ребёнку иммунитет до 6 месяцев, если мама привитая, аялди 6 варз жедалди, гьадаз гьихьтин контакт хьайитӀани, гьа аял начагъ жедач. Тем более, если ещё и грудью будет кормить, то вообще никаких рисков не будет. Но если эта мама не привитая сама, она родила ребёнка, гьа аял с первых дней может заразиться. И эгер гьа дишегьли, беременный дишегьли, во время беременности, в начале беременности гьам начагъ хьайитӀа корью, гьа аял гьадал развиваться жедач, гьадаз выкидыш жеда. А если уже после середины беременности начагъ хьайитӀа, гьадаз преждевременные роды жеда, организм избавляется, начагъ аял авайла, гьам вуч избавляется. Преждевременные роды жеда гьадаз, и аял врождённый корь авай жеда. Но гьам спасать ийиз уже са кӀани жезвай туш. Ну, это уже вири органар гьадал поражать жезвайди я. Вот гьахьтин кӀвалахрикай кичӀе хьана кӀанда, гьуьрметлу чи районэгьлияр, кичӀе хьана кӀанда са тӀимил кьван, са тӀимил кьван куьне куь хвена кӀанда, куь аялар хвена кӀанда, чи будущее, чи аялар, чи вот гьа рушар, чи аялар хаза, гьабуруз виридаз, пожалуйста, зи призыв я, са касдизни ихьтин чӀуру квез совет гузвай яб гумир. Чун всё-таки духтурар я, ма духтурар я, чаз кӀелна, чаз чи авазва гьихьтин институтар ава чаз, вот Советский Союздилай кьулухъди и вакцинаяр авайди я, гьабур гьамиша язавайди я. Исятда авай чи взрослый поколениедиз виридаз янавайди я гьабур. И ничего, вири хъсанзава, чаз гьахьтин чӀуру абур жени ийизвач, заболеванияр абур. В мире, вот, неразвитый странар аку, гьана миллионами рекьизвайди я гьа и кордикди, полиомиелитдикди, туберкулёздикди. Вот са кьве гаф гьа туберкулёздикайни лугьун хъийиз кӀанзава ман заз. Чи абур, жегьил, вот, мамаяр, папаяр, отказ. Роддомдиз атана, аял хадалди уже предупреждаться, килиг гьа, чи аялдиз ямир гьа. Чаз БЦЖ кӀанзавай туш, я гьуьрметлубур. БЦЖ, БЦЖ вуч я? Вакцина против туберкулёза. Вот. Гьа аял хуьзва гьа вакцинади 7 йис жедалди, 7 йисалди, гьа новорожденный аял гьихьтин семьяда, гьихьтин чкадиз гьам фейитӀани, гьадаз туберкулёз жезвач. Гьам гьукуматдин программайралди гьи йисаралай авайбур я. Гьа БЦЖ-дин вакцинадин къиметар квез акуртӀа, абур лап багьабур я. Гьабурал целый институтри кӀвалахзавайди я. Ну, закупать ийиз больницайри вири квез бесплатно ийизва гьа кӀвалахар. Ну, куьн гъавурда кьазвач. Вот за границей даже гьа развитый странайра ийизвай туш медицинади гьа кӀвалахар. Абуру лугьузвайди, ваз кӀанзавани ви аял хуьз, ятӀа аптекадай къачуна, ягъа куь аялдиз гьа прививка, гьабуру язва. Ну, чибуру, чи медицина пока держится, чибуру къачузва, ийизва. Са араяр жезвайди чазни вакцина авачир, агакь тавур. Гьа вахтунда чна лугьуз акъваз, чна хтайла квез хабарда, яхъида. Ну, ихьтин категоричность ава последний вахтара. Детский туберкулёз растёт сейчас в Дагестане. Вот последний зун фейи конференциядал чаз уже нас призывают, просят, гьабур любым путём уговорить ая, туберкулёз жезва аялриз, 6 вацралди туберкулёзный больницада къаткида ахпа гьа аял гваз, я гьам хъсан жеда, я жедач. ГьакӀ ина, гьуьрметлубур, мад сеферда за лугьузва, ийизвай профилактический работадиз внимание це, квез эверна, квез прививкаяр ая, куь аялди вахт хьанва гьадаз прививка ядай лагьайла, атана, къалурна духтурдиз, яна гьа прививкаяр, ахлад, пожалуйста, куьне куь хуьх, куь балаяр хуьх куьне. Сара Саидкеримовна, куьне хъсандиз галай-галайвал, лугьудайвал, кужумдайвал вири ихтилат авуна, са кӀвалах, тажиб жедай кӀвалах я, инсанри гьа и уьзуьрдин ихьтин зарар гьиссизвач, гьада ийизвай таъсир гьиссизвач. Куьне лагьайвал, виликан девирдин инсанри, чи девирдин инсанар, чалай чӀехибуруз, вирибуруз янавай тир и плановый рапар янавай тир. Исятда, лугьудайвал, са несил тир ман. А исятда ихьтин са жуьредин несил арадал къвезва, духтуррин ишлемишунрал амал тийизва, техникани вилик физва, илимни вилик физва, а и кӀвалахра вучиз ятӀани ихьтин кьулухъ ялзава. Шамил гьажи, куь фикир и жигьетдай вучиз ихьтин фикирар чи общество, жемятда арадал къвезва? بسم الله الرحمن الرحيم. Гьелбетда, Аллагьу Таалади чаз ганвай аманат язва чи аялар. Чаз ганвайди абур хуьн патал, чӀехи авун патал, гьабур чи шадвал я, гьабур патал чна уьмуьр кьиле тухузвайди я. Гьар са диде-бубадиз гзаф кӀан я вичин велед, аял, гьам патал чан гузни гьазур я. ГьакӀ хьайила, Аллагьдин виликни къияматдин юкъуз чна жаваб гана кӀанзавайди, чна гьабурун здоровьедин патахъай, гьабурун воспитаниедин патахъай, гьабурун амай вири кӀвалахрин патахъай къияматдин юкъуз диде-бубади жаваб гудайди. Гьелбетда, гьи къайдада килигна, хвенани аял, чӀехи авунани. ГьакӀ гзаф аял хадалди, аял арадал гъидалдини диде-бубадиз сифте фикирна кӀанзава, чун, в отличие от животных, чаз Аллагьу Таалади акьул ганва, разум ганва, чун гьакӀ размножаться хьана физва туш, чна аял хадалди фикирна, фагьумна, завай хуьз жедани гьа аял, тербия гуз жедани, адан сагъламвилин патахъайни, тербиядин патахъайни, вири патарихъай фикирна, фагьумна, ахпа жезвайди аялар, аялдизни дуьз, гьелбетда, килигна кӀанзавайди, хвена кӀанзавайди адан сагъламвал. Къенин юкъуз Аллагьу Таалади чаз ихьтин гьукуматдин патахъай ихьтин куьмек ганва медицинадин патахъай. ХьайитӀани вилик вахтара ихьтин развитой ихьтин ам тушир медицина, маса кӀвалахарни. Къенин юкъуз ихьтин мумкинвални аваз, аялдин сагъламвал хуьз, чна хуьн тавуртӀа, им вилик авай диде-бубадивай къияматдин юкъуз жаваб гуз им регьят жеда, вучиз лагьайтӀа абурал чаз авачир мумкинвал, чаз медицина авачир, чаз больницаяр авачир, чун кесибвиляй авай, чаз ихьтин мумкинвал авачир. Гьа вахтара квез чизва, детский смертность ихьтин процентар гзаф авай тир ман. А гила уже медицина лап вилик фенвайди, гьамни Аллагьу Таалади ганвайди, гьа медикриз, медицинадиз, духтурриз, а гьунар ганвайдини сад Аллагь я. Чна гьакӀ хьайила, абур ваъ, гила Аллагьди заз гуда сагъламвал лагьана хъуцукьна дуьз къвезвай туш. Ам Аллагьу Таалади ганвайди гьа духтурарни, гьар са рекье ганвайди специалистар. Ахпа чаз иногда ван къвезва ахьтин, квезни садазни сир туш. И вакцинайрин патахъай ихьтин аламатдин гафар ван къведа, динда ихтияр авач лугьуда абурни. Гила им куьне озвучить авунач, ам заз по текстам вижу, что ахьтин суал квез авайди, что якобы динда къадагъа авайди вакцина авун патахъай. Ахьтин такого, ахьтин аятра, гьадисра прямым текстом, чтобы вакцина ийидай ихтияр авач, прививка ийидай ихтияр авач лугьудай гаф гьич, гьич авай туш. Такого нет, что нельзя делать. Единственное, гьадисра, Къуръанда кхьенвайвал ава хьи, لا ضرر ولا ضرار. Вуна ва я жуваз, я масадаз зиян гудай ихтияр авач. Яни общее правило авайди шариатда, вири хийирлу шейэр ихтияр авайди я, вири зарарлу шейэр къадагъа я. Гила дальше уже чна чаз чи патани къведа динда ихтияр авани, я стхал зуза вах, ихьтин динда прививка къадагъа ава, я обязательно лугьудай гаф, такого нету представления есть. Вири хийир авай шей авуна кӀанзавайди, хвена кӀанзавайди здоровье жуван. Эгер ам зиян, зарарлу шей ятӀа, просто чӀугвазва инсанди, гьерекь къвазва, са маса вуч хкадарзава гьина ятӀани, вичи-вичиз зиян гузва бедендиз, сагъламвилиз. Ам къадагъа я. А дальше уже гьа прививкадикай зарар авани, хийир авани, куьне фена специалистривай хабар яхъ. Завай квез жаваб гуз жедач, вучиз лагьайтӀа зун специалист туш, зун медик туш, заз медицинское образование авай туш. ГьакӀ хьайила гьадакай хийир авани авачни куьн килига, суал це специалистриз. Исятда интернетдиз килигна, тоже на основании слухов каких-то выносить ийимир решение. Исятда гьабуругни пайда хьанва интернетдани, гьа диндин патахъайни. Гьар жуьредин инсан рахазва динда, икӀ ава, не только и вопрос, а любой вопрос. Вероубеждение хьайитӀани, маса абур хьайитӀани, вуж кӀантӀани, гьикӀ хьайитӀани рахазва гьана, гьакӀ хьайила гьардаз яб гана, гьана туш решение выносить ийизвайди. Решение любой области, любой, диндин рекьяй хьуй, медицинадин рекьяй хьуй, инженерар, духтурар, любой сфере килигна кӀанзава, вичин кар, кӀвалах чидай ксар авайди, специалистар авайди. Хабар кьун кӀанзава, идакай зиян авани, ятӀа за и шей ийидач. Хийир авани, за ам ийида, заз авун кӀанзава, аял хвена кӀанзава. Чухсагъул, Шамил гьажи, Саид вах, квезни сагъвилер гуй. Са кӀвалахдал мад заз къейд ийиз кӀанзава, фикир желб хъийиз кӀанзава чи ватанэгьлийрин. Пачагьдин девирда тухвай переписдин делилар авазва, исятда абур сир туш, авазва, акъатнава. Гьана чи Дагъустандин хуьрерин списокар авазва, гьана яшамиш жезвай кьадар инсанар авазва, гьабурун яшар къалурнава. Квез виридаз чизва, гьар са хуьре 60 йис яш хьанвай сад, кьвед, пуд кас тир авайди. Гьахьтин яшарихъ агакь тавуна, агъа дуьньядиз физвай гзафбур. Гьавиляй исятда илим, медицина вилик фена, инсанрин яшайиш, яргъалвал, уьмуьрдин артух хьана. А исятда ихьтин рапар ядач, вакцинаяр ийидач. РикӀел хкизватӀа, юкьван девиррин, чи советрин властдин сифте кьилерани чумаяр, ихьтин уьзуьрар, тӀуьгъуьнар хьана, гзаф инсанар тухумар фейиди я. Гьавиляй къе и месэла икӀ векъидаказ акъвазун са тӀимил кьван девирдиз хаш тушир хьиз аквазва заз. Гьавиляй, гьуьрметлу тамашачияр, тӀалабда пешекаррин, духтуррин истемишунрал амал авун, жуван аялрин, веледрин, къвезвай несилдин иесивал авун ва гьабуруз вахтунда рапар авун. Квез, гьуьрметлу юлдашар, чухсагъул, къуй чи несил къвезвай сагъламди ва гележег патал вафалуди хьурай. Сагърай.